Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Acmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. Honó goloti sára Rohingya ókkol gereftar goijjé Rettido ZP rangor BGP ókkole. Zimmadarir pawar dahái Rohingyar fuaindóre fonnáttu maárum gorí féler gair koume. Aza gorí nofarar hoi bahana di racon bon gorí félaiyé Rettidongot. Bidecór hóboror surhí. Bout házar fulic adde hókumotor soóñijja hamottú félai diyé Turkiye. US or cápat mara giyé IS or lidar Afganot. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Gelde 11 tarikór din házinna 5 baze Rettido ZP rangot asé dé BGP dhái uggúaye hé elakar Firindongot zai honó goloti sára 28 bosóijja Muhammod Nur bin Fokir Ahmodore gereftar gorí gáñthit logilgói. Híbare raitbór gáñthit toziya di tarfoddin bínna Yongcóngottú Rettidong thoónot foóñsai dil. Zeçé híbare átiyaror dháiyollói taallukat asé hoói elzam lagai bicí toziya diyé bóli farattú hoiyé. Híbare maredde híin boddac gorí nofarí híbiye siné dé manúic híin hóraf manúic lói taallukat asé bóli hoódde óile híbare mara bon goríbou bóli hoói bola zuri BGP ókkole noiya manúic hodúnor nam lekí lói 13 tarikór din duñijja 2 baze lóti házinna 4 baze fán fara gíri rakí ancto zon behosúr manúic dóri Zadifarar gáñthit logilgói. Hédin házinna 7 baze fara híyanot militari ókkol ai mitin goríbolla sail. Lekin militari ókkole lot faile mottor dóri maradóra goré dé adde bon gorí loizagói dé híyanoré dhoóñrai manúic gaa lukai rakkíl bóli farattú hoiyé. Híyar baade fulic militari ókkole yar bútore Bútidhongor Lamar ZP rangor Boli farat cek zaibo hoódde híyanolla farar manúic sintat foijjé bóli hé farattú hoiyé. Ruháingga ókkol adde Mog ókkol Arkanor zobinot házar házar bosór fúañti táki aiyédde hálotot ehón taakot ar hókumot tarár átot ógiyé goi dé híyanolla tará kúla suk bon gorí Ruháingga ókkolóre insán hísafe nogonodde híyan fura koumor hár ekzone dekér. Hókumotor hár ek lebelor zimmadari tarár manúic dé híyan lói pawar dahái Ruháinggar koumor mustakbololla faida óde ham híinoré tará leit gorí fissá fála rakédde daházar. 2017-18 taalimi bosóror eskul kúille dé thaimot foijjonto sáfsá Ruháinggar fuain foróde eskul ókkolót hókumotóttu mutayin goijjé dé mastor ókkol nuái bout fara ókkolór eskul ókkol aijja foijjonto bon raikké bóli bout fara ókkolóttu hoór. Zeçé bútore Mongdó uttoror Garatobil, Cátkainna fara, Ninubasa adde Lobborkulor eskul ókkol thuthóle bon bóli fara híinottú zanaiyé. Alingori Mog hédmastor ókkolé Ruháinggar fuaindóre fonná noforáileyó tarár uore bóroca nogorí nizor koumor mustakbololla zeddúr fare héddúr nizottú meénnot gorónnan zoruri ógiyé goi. Hókumotóttu fuaindólla kitab, bói, holom niyoli aiccé dé híino fuaindóre nodi Mog hédmastor ókkolór górot rakí diyé bóli hoiyé. Rettidong cíl haliya de Kúdengkokot begór bana foijjé de Ruáingga ókkole WFP ttu feçe báte soli fare de héddur racén modot ókkol faito. Ziín gelde mácor lóti Mogor fuain aáza gorí nofarór buli hoi báhana loi bon gorí félai racén modot nogorór buli Kúdengkok adde Cílhalir begór maincór keémottú hoiyé. Begór maincór keém hédin yíanot táke de manúic híinoré baár mikká zai ham goríbar mouka yó node de híanolla háfiya loi bicí dukkót foijjé buli hoiyé. Ziyánolla hítara baáror maincóttu modotor aros goijjé. Bidecór hóbor. Gelde bosór Turkit militerir nakam enkelabor mamala loi nuwa gorí 7000or uore fulis adde oinno hókumotor sóijja ókkol hamottú félai diyé buli Anadolu News Agency leikké. Gelde bosór militariye pawar loi félaibolla sail de híbar ek bosór furaibar ek din age nuwa odar yián goijjé de buli hoiyé. Ebar odar diyé de híbar mazé fulis loiyóddo 7563 zon maincóre hamottú félai diyé buli leikké. Afganistanor Kanur elakat US militari ókkolor cápat IS or lidar Abu Said mara giyé buli US militari ókkole Pentagonottú hoiyé. US or cápa híbat Abu Said baade yó aró IS or membar ókkol mara giyé buli US ottú niyolaiyé de statement híanot leikké. Yar age IS or lidar Abdul Hasifore mari félai gelde Eprilot Abu Saide ham gosi loil. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.